Pomaliza tikachita ndi mwambo wa kapembedzedwe pamaso pa milungu. Mundimve, tikamapembedza mulungu koma pamaso pa milungu mwa njira ina, tikamapembedza koma tikupembedza milungu ya ku dziko lapansi ili ndi madimandi amene imafuna kupembedza ndi kupeza dimandi yochoka kwa amene mukumpembedza. Zimakhalanso zosiyana ndi style yakapembedzedwe. Mwachitsanzo, ife amene tapembedza chipembedzo cha Satana kwa nthawi yayitali timadziwa kuti dimandi imene Satana ndi mdierekezi amayifuna kupatula china chilichonse mukamampembedza ndi kuvula sapato. Simudzalowa inu mu satanic temple yayikulu yaying'ono mutavala sapato. Simudzalowa pansi pa nyanja kuti mukampembedze Satana sapato zili kuphasi. Samalola. Komanso ojoyina satanic worship amakhala atavomereza kumpembedza Satana alibe sapato. Muzazipeza sapato zasala m'magalimoto, sapato zakhala kunja, ndendende mmene mumapaonera pa mzikiti muja ndi mmenenso zimakhalira ku chipembedzo cha Satana. Ulemu omwewo umene inu mukamavula sapato mmati mukuupereka kwa Mulungu Yehova wakumwambamwamba, ndi ulemuso omwewo umene amene amapembedza Satana amapanganso popembedza kwa Mulungu wawo mavula sapato. Mukayang'ana chinsinsi chimenechi mukapeza kuti nthaka, malinga ndi chikhulupiriro cha Satana ndi mdierekezi, amakhulupirira kuti nthaka ili ndi mphamvu zovomereza nawo kulandira mapemphero. Iwo amakhulupirira kuti pansi pa doti, ngati mfundo namba 2, pali mizimu imene sifunika kuyipanga chipongwe ilandire nawo ulemu. Kuvula sapato, ulemu woyamba umapita kwa Satana mukafika ku satanic temple. Ulemu wachiwiri umapita kwa akufa. Anthu amene amatsata miyambo imeneyi kawirikawiri mukaona kuti ngakhale polowa m'manda amavula sapato. Ndikulowa m'mandamo upanda sapato, chifukwa pansi amati pali anthu afunika ulemu. Tikavala sapato tikuachitira chipongwe anthu akufa. Miyambo yovula sapato popembedza sipita kwa Mulungu yekha wakumwamba kapena amene amafuna kupembedzedwa ulibe sapato kuphazi. Ndikuyika ngati lamulo kuti musamavale sapato pamene mukubwera kwa ine. Amene amaulula ndi kuzineneratu poyera ndi Satana ndi mdierekezi, amakaniratu kumpembedza uli sapato kuphazi. Mukatero choncho mupita kuzipembedzo zonse zimene zimatsata mizimu. Mukapita ku chipatala cha mizimu chija chimakhala mbendera, taona ife mabwana akulowa beya sapato atavula panji. Mukalondola asing'anga ngakhale sa mizimu nawonso amakakamiza kuchita dimandi wanthu amene akubwera kuzapembedza Satana mzinyumba zawo atavula sapato. Ndi mwambo kuti tinene kuti iwonso akalowa kumwamba. Ndi zinthu zimene kuzitsata kapena kusazitsata zimakhala zopanda kanthu. Koma noti kafika kuti tanthauzo lenileni la zipembedzo zimene zimaonekeratu poyera, mukapeza kuti zipembedzo zimenezo zimalumikizana kwambiri ndi mizimu ya anthu akufa. Kawirikawiri zipembedzo zimene zimakonda kuyenda kapena kupembedza zitavula sapato, chifukwa ulemu wakuvula sapato samanena kuti ukupita kwenikweni kwa Mulunguyo namba 1 amene akumpembedzayo, koma pa nthawi yomweyo ulemerero wakuvula sapato umagawana ndi anthu akufa pansi pa nthaka. So ndikasitayiro kokhazikika ku chipembedzo chakunja. Koma ndikapita ku chipembedzo cha Mulunguchi sitingaweruze kuti akulakwa kapena sakulakwa, koma ndikungonena kumbali imene ndikudziwa bwino. Ngati kuyankha kwanga kwachiwiri, tsopano ndikukupasani ndondomeko zokhazikika
zamasitayilo akapembedzedwe kachipembedzo cha satana. Munthu wompembeza satana samaloledwa kulandira kapena kupembeza ali ndi sapato kuphasi. Amafunika avule sapato kuti alandire ulemu, satana alandire mapemphero a munthu. Kotero mukayang'ana mizukwa ku dziko lapansi, kwa iwo amene anakumanapo ndi mizukwa, ukamabwera mzukwa kwa iwe sumaoneka mu simbo ya sapato, kumakhala kuti ili beya mizukwayo. Pali chifukwa chokhazikika bwino chimene satana amachitira zimenezi. Nthawi zambiri satana amatsata rekodi. Ndidanenapo kale kuti satana amapanga counterfeit, tinene kuti chotsutsana, chofanana. Ulemu umene iye adauona ukupita kwa Mulungu kapena wompembeza Mulungu akupanga, Yesu amaupanga wachi kufanana zomwezo. So mwanjira ina amene amapembeza kawiri atavula sapato ndi chipembezo kwambiri cha anthu akunja, chosogozedwa ndi satanic worship. Koma pamenepa mundimve chichewa, sindikunena kuti Seventh Day Baptist ikamapembeza Mulungu itavula sapato ndiye kuti ndi satanic worship. Ayi, ndi njira imene yo ayikonda. Koma kuyanga kwanga kwachiwiri ndingofuna ndikupasani chithunzi cha mmene zipembezo zimene zimapembeza satana zimachitira. Zipembezo zimene zili registered pansi pa nthaka, ndi Bahai imavula sapato, Shinto imavula sapato. Zipembezo ngati zimenezi zimavula sapato. Mukapita ku chipembezo cha Rastafari amavula sapato. Ndi zipembezo zochuluka pansi pa nthaka zimene tinga ziwalepo zitchula ndondomeko ndi kuchuluka kwake, zimene zimavula sapato. Komanso kuonjezera pamenepa, zipembezo zonse zimene zimavula sapato popembeza za chipembezo cha kunja, mukapeza kuti kulibenso chipembezo chimene mwa zipembezozo chimamulola munthu kawiri kupembeza atavala trouser kapena suti ya kukhomo kwace. Uniform yawo ya anthu amenewa imakhalanso mikanjo yakuda, ya green, ya red, ya white. Mmene angaonere imakhala system yakuvala. Pamene mukuvula sapato pamakhuzanso mkanjo, zaonesese kwambiri. Ana Mulungu ndikupasani chithunzi chachiwirichi kuti style za zipembezo zakunja zonse zimene zimapembeza satana za mafano zimakakamiza nzika zawo kuvula sapato komanso kuvala mikanjo pozipembeza. Imeneyo ni njira yachiwiri yakuyankha kwanga.